Saya tidak pakai perhitungan, saya telepon langsung kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, kemarin tanggal 4, malam 4. Ya Allah, ini sudah 29. Satu Syawalnya kapan? Allah Ta'ala ngendika tanggal 5 semua kue kaya ngono. Ya jangan dibully ya, biarin aja. Mungkin dia bahagia kali dengan begitu. Buset. Dan segala Allah pakai di telepon, emang Allah temen lu. Ini udah biarin aja deh ya. Mudah-mudahan udah emang keyakinan dia begitu, udah biarin aja. Cuma lucu aja ya. Oke, sehat selalu ya. Mudah-mudahan sehat. Dah, selamat lebaran dah kalau begitu ya.